2.5. ...2013... Acura 4 cilindros, mala computadora. Aquí está la nueva. El cliente me llamó que fuera a recoger el carro. El carro ya lo habían visto varios mecánicos. Aparentemente el starter, el arrancador, se le fue. Cuando el mecánico le cambió el arrancador, la marcha, prendía y se apagaba. El mecánico se llevó la computadora vieja, según la abrió, la rompió y le dijo al cliente que la computadora no servía. Yo fui a recogerlo, a traer su carro. Para eso tenía código de 2 hoyos, estos dos, el 1 y el 2. Entonces el mecánico le cambió los collos, le cambió las bujías, le cambiaron esta que estaba un poco vieja, rota parece, y el carro seguía igual. Me llamó a mí, yo fui, le conecté mi escáner y sí tenía los 2 códigos malos. Lo prendías, se ponía se apagaba el carro, no dejaba avanzar, se moría. Tenía prácticamente misfire en 2 cilindros, no podía correr con solo 2. Resultó ser la computadora mala. La cambié con por una computadora usada. Me costó $180 más taxas. Me llegó el siguiente día. La reprogramé. Le tuve que reprogramar la llave y el antirrobos también. Voy a enseñar cómo hace el carro ahora. Antes le aceleraba, se moría. Tenía bastantes luces en el tablero. Se borró. Es difícil diagnosticar una computadora cuando no tiene las herramientas o el conocimiento. Aquí está la computadora nueva, reprogramada. El carro quedó al 100%. No necesitaba collo, le pusieron collos, bujías nuevas. Nada de eso necesitaba. Era computadora dañada y no tenía código por comunicación de computadora. Solamente no llegaba energía a dos collos. Eso fue todo.